Belai hambai, jotono khulumbaikha. Chwng tini chini Simna Mondol, 1 nong Simna Mondolni udduge, bishes khlai Jubo Morchani udduge, chini kaisa kokchap pandao chwng achuklaiwi, taklai 2023 ni je Atal Sriti Football Tournament rwlainani bagwi chwng already decision nahalaikha. O tournament o je ongshogrohon khaina muchungnairok, borok phai tongnai 7 tarik, orthat October ni 7 tarik ni bisingo borok committee rok bai jogajog khlainani wngthung. Tai borok ni je o tournament participant khlai thani o je team rinani muchungo borok entry fee hisabe 2500 taka borok rwui borok o team o, mane o football khela o ongshogrohon khlai mannai. Aboni bagwi chini o jaga o Ramdev, bo hwnkha khe Jubo Morcha ni wngwi, tai o team ni president wngwi bo bai jogajog khlainani bagwi koijago. Tai tini ni simi, orthat 7 tarik jorani bisingo je team borok entry fee soho joma rwkha, borokno ma thwngnai, ebong je 7 tarik ni bisingo bok entry fee soho joma ri manya, borok ma thwnglak. Ebong obo hai khe baki khelani niyom, mane o khela bo niyomo cholinai, abono twi jodi uansuk kha hwnkha khe team bai jogajog khlai di, aboni bagwi chini o taklaini je 2023 ni Atal Sriti Football Tournament abo success wngthung, norok borok jotoni chubamung sano tei jotoni sohojogita sano, jotono hambai, khulumbai.